Wut ɛmɛ jɛn tëëkɛ gaatkɛ. Tëëkɛ gaatkɛ kä tëëkɛ nyiäkɛ. Ŋi̱cä kɛ gua̱a̱r i̱ dhuaariɛn. Ala ŋi̱cä kɛ gua̱a̱r thilɛ rik, you know, ta̱a̱ tëëk mɛn te naakɛ jɛ. You know, cɛ jɔɔcɛ gua̱a̱n ɣöö ci gua̱n di̱t, cɛ gaatkɛ, cɛ kɛ jak wec dɔ̱diɛn, like, cɛ jak duel gɔ̱r i̱ mɛn la na wä duel gɔ̱r kɛ mɛ dɔ̱ŋ ba i̱ jak kä East Africa, bi wä gua̱r thi̱n, bi ciɛ muɔr bi wä yop bi kɛn kɛ yuɔr piny, you know. Bi kɛn yor ŋuan lo̱ŋ, bi kɛn kɛ pay lot of money. Wɛn ɛmɔ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ca gaat ca jak wä kɛ gɔ̱a̱r. Lo thilɛ kɛ riɛk ka̱mɛ kɛ yio̱o̱kiɛn kɛ kɔr pɛni. Ba kɛ jak yio̱w. Yuɔr kɛ yio̱w duel gɔ̱r kädiɛn piny. Yuɔr kɛ kuɛndiɛn, yuɔr kɛ jɛ piny, dhɔr dan ca juɔr kɛ gua̱ndiɛn. Ti diaal rial kɛ kä. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö gat kɛl rɛydiɛn kɛn gaat ɛ tɔ̱. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn cɛ lɛ wä cɛc kɛ cɛc dɔ̱diɛn, you know, na cɛc kɛ jɛ. Gat dhol ɛmɔ jɛn cɛ tuk ɛ lo̱ lar wiak wɛn ca wä duel gɔ̱r, you know, cɛ dee mi ŋäc kɔn wä la raan dɔ̱ŋ, gat dee yɔm mi cɛ wä duel gɔ̱r kä ca bi guɔ̱r family. Ɛn la gul wiak jiɛn, you know, bɛ mi jiɛk bɛ wä lat. Cɛ wä kä jɛlɛ kɛl kɛ mɛni kɛ tin kɔn te kɛl. Cɛ ku jiɛk bɔn wä jɛlɛ kɛl kɛ mɛni. But cɛ rɔɔdɛ wä engage kɛ ti kɔ̱kiɛn, you know. Cɛ wä kä tap, mɛthɛ kɛ tap kä mɛthɛ kɛ, you know, kɛ kuaŋ. Ɛn wen ɛmɔ mi ci gat ɛmɔ. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö cɛ wä kä tɔ̱tɔ̱ni. Cuɛ tuɔk mi pɛlɛ duel gɔ̱r kä. Mɛni mi ca ci man ca jiök gatdun cɛ duel gɔ̱r kä tämɛ ca within. Wa palɛ jɛ. Nɔnɔ. Cu kɛ ruac kɛ jɛ cu kɛn ja duel gɔ̱r kä nyɔk cu gat cu kɛn. Nɔ. Kɛn wä duel gɔ̱r kä gua̱th mi cua yio̱w cua kä jak ko wa luc jɛ rɛ jɔni ca wä to ba yio̱w ba cac kɛ ta̱a̱ dan aŋäc kɔn nɔ mi ci wä duel gɔ̱r kä. Kä kɛn yio̱w kɛn kɛ yuɔr piny and then ca jɛ nhɔkɛ. La jɛ cac kɛ kɔ guic kɛ jɛ run ci bi lɛ nyɔk nyɔk nyɔk. So nɔmɔ ti thin. Kä duel gɔ̱r ti ŋuan. Mi ci gat cɛ wee lo guur duel gɔ̱r kä de cɛ mi la na duel gɔ̱r kä da guur. Cɛ jɔɔc ɛn wä kɛn yio̱w kɛn kɛ wä thop duel gɔ̱r kä. Cɛ wä lan nyiŋ kä. Ci na complain nɔ gat wee jiɛk jiök jɛ. La la nɔ gat ɛ cɛ wee jiɛk gat ɛ gat mi gɔaa. Mɛn mi ci gat puɔ̱nydɛ. Cɛ ku lar ɛ jɛn ni ɣän cɛ duel gɔ̱r cɛn ɛ gɔ̱r. Cu duel gɔ̱r kä cu päl. Mi ya ci man diɛn jiök ni ɣän gat aŋu gat lɛr ti ciötdiɛn luɔt ni. A li ni ɣän a thilɛ riɛk. Ɛ choice ni ɣän cɛ duel gɔ̱r kä. A cu bä raar. And then mi cɛ bä raar ɔ. Cɛ rɔ moc kɛ mɛn kɛ. You know. Cɛ ku ben kut ciɛ manɛ. Ko cieŋ kɛ ciaŋ mi dɔ̱diɛn cianɛ kä ruadɛ. So ci gat cɛ wee ko cɛ lath ni ruadɛ kä tap kɛnɛ kɔaŋ. Ko ti ciɛ mani kɛn kɛ kuak. Ko ti kɛ ci kɛn diɛr, you know, 'cause they have money. Ko mi ti fam ti kɛ money kiɛ ti kɛ yio̱w, then ci na lil a diɛr ko gat cäŋ ŋar ruadɛ ŋar. Thil ram mi diɛr kɛ jɛ. So wen mɔ cɛ jɔɔc guan wä nɛnɛ. Ci gat cɛ wä ni ko bɛ la cuɛr lo kuelɛ kɛ ŋuani. Cɛ tuk mi kual ŋuak. Yɔ bi na bin kä ciɛ mani, ci gatdun cɛ duɔr kual. Then bi ciɛ mani bi kɛn yio̱w bi kɛn kɔ yuɔr piny. Thil riɛk. La liŋ ni ti ni kɛ kuak, ti ni kɛ kuak. Nɔnɔ. Mi ci gat cɛ wee lo lät ti yut ɛn lo ni wee ni ko nyieny kɛ na, you know. Ɛnɔ, ci gat cɛ wee ni ko dee raan dee yië dee rɛ jɛ bath. Ca gat mɔ ca kɛp. Mi ca kɛp ko jɛn, cɛ wä ni ko nyieny kɛ na, then ca yiɛn. But kɛn ɛ cɛ moc na kɛ buɔt. Mi a yiɛn ɔ, then ca nyɔk kɛ mi luny kɛ jɛ. Ko ca yio̱w yuɔr piny ɛ ciɛ manɛ. And then ca wä kɛp kɛ tap, tap ɛ di̱i̱t. So mi ca kɛp kɛ tap di̱i̱t ɛ nyɔk. Kä pay luny thiek kɛ gua̱a̱th mɛ ciɛ manɛ. Lo lɛ di ciɛ just kua save ni tëkdɛ kiɛ kua save ni life in dan tëk jɛ. Ci gat cɛ kɛn ciɛ mɛn dan lat kɛ jɛ. Cɛ jɛ liŋ. Dee lar ni wä ciɛ manɛ yes kɛn ri kɔn in bum weekend. La jiök ni wä yɛn gat di tëë nɛn ci kɛ nɔŋ mɛmɛ ca gat ku kɛp kɛ tap. Ɛnɔnɔ. Ca gat nyɔk ɛ yɛn nyɔk. Ci kɛn nyɔk ɔ käm raar kɛ yio̱w ti ŋuan. So ci gat cɛ kun ko wee yiëë ran wee jɛ bath. Mi ca wä kɛp bä. Ko cɛ yiëë ran bath ca kɛp. Ca naŋ kä thi̱ji̱n. And then ci nɛy ti kɔn ten wɛn ɛmɔ ko jɛn cɛ tekɛ ri kɔn ti ŋuan cɛ lɛ wen ko bath yiëë ran yɔm ca jiök ci mal ni wä thɛr yɛ ti nɛy kɛ yio̱w, then ca decision ca kan ni wä ba yiëë dɛ ba dhil bath kɛ ta̱a̱ dan cɛ yiëë ran din cɛ bath kɛ jɛ. And wɛn ɛmɔni mɛn ci tuɔɔk jɛnɛ. Ca ci man ca kɛ cɔl. Ci gat wee cual ci man, ci man ben. Ca ci man juɔy gatdun ba dhil näk ko jɛn cɛ riɛk mi di̱t cɛ jɛ lat. Kä riɛk ɛmɛ punishment dɛ ɛ lia̱a̱. Ɛ wi̱i̱ ɛ kɛn ni gat da ca dee näk. Nɔ ci gat in kɛ jiök ɛn wä nɛnɛ. Gat in jiök ɛ baba. Yɛn mamadä. Ɛn ɣöö bä cop in gua̱a̱th ɛmɛ bä wänɛ ko bä ti jiäk bä kɛ la̱t kɛ yɛn. Ɛn tämɛ cia dee lɛ lua̱ŋ cɛ thil wec mi bia lua̱ŋ kɛ ŋa̱t kɛ jɛ bia lua̱ŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee yɛn lɛ luäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö nakä ni jɛ. Ku cie manɛ wiee ɛnɔnɔ cia gat cia dee lɛl nɔnɔ. Ɛn mi ca gat ca jɛ näk ɔ. Right now jɛn ta̱a̱ dan tekɛ kɔn. Tëëkɛ gat ca pal kɛ wi̱i̱ car. Cɛ mi jiäk lat i̱ yɔ mi ci wee lueek kɛ pa̱a̱r ni. Jiök raan ɛn ɣöö gat lät mi jiäk, gat cɛ, gat lɛ rɔ la cuɛr, gat mäthɛ kɛ tap, gat mäthɛ kɛ kɔaŋ. Ca bi cak liŋ ni ji̱ ba i̱ guic ɛn ɣöö ji̱n lat ni ti ci ɣöö diɛn lot. Wa cu raan lueek la ji̱ ɣöö nyi lɛl i̱ gat lɛl lɛ lip, lɛl i̱ nyaat lɛ lip. Ɛn ɣöö ba jiök ɛn ɣöö lɛl i̱ gat lɛ lip kä jɛn wëë jiäk ɛn gat kä jɛ la tëkdu mɔ run ji̱n ram ɛmɔ. A lo̱ bɛ ji̱ luäk rɛy tëkädu. Mi ci cäŋ ɛ gɔaa bɛ ji̱ luäk. Ci cäŋ ɛ jiäk cɛ ji̱ bi luäk. Ji̱n a wi̱i̱ kɛ dɔŋ. Gat ɛ da̱a̱n di kulɛ luäk run tomorrow. Jɛn an wäni jɛn ɛ jiäk kä ko̱ ti kɛ kuak. Yɔni ko̱ wëë cueerkä wun wä lɛ ti yuri ɛn lot. Then tomorrow bɛ la wi̱i̱ a juëc kä ji̱. Mi ci jɛn bɛ dɔŋ bi tëkdɛ bɛ cu ŋok ɛn dɛɛr ɛmɔ cɛ bi wä wä nhiam. Pa̱a̱rɛ ni wä kɛnɛ jiäk. Gaat cia kɛ luäk la liŋ ni ŋu mi naŋ jɛ thi̱n. Ŋu dee kul kɛnɛ ci duɔ̱n a naŋ thi̱n. Kä gat mi ci pi̱i̱th a gɔaa bɛ wec bɛ läti kɛ, kä bɛ ji̱ läti kɛ. But gat mi ci pi̱i̱th a jiäk cɛ thuɔ̱k bɛ la juëc kä ji̱. Kä ji̱n ɔ ji̱n ɛ ji̱ ca luäk. Right now pa̱a̱rɛ ni la liip kɛn jɛn ɣöö mi ci gat ca jɛ kulɛ moc kɛ riɛk. Kuanɛ kɛp dɔ̱ŋ cɛ nyieny kɛ raan ca jɛ wä näk and then bikɛ wee go̱o̱r kɛn yio̱w, go̱o̱r kɛn ɣɔ̱k. Ba ram mɔ ba pik kiɛ ba moc kɛ ŋu, ba moc kɛ, ba pik kɛ ɣɔ̱k, you know, ba col kɛ ɣɔ̱k. Alo lɛr ciɛ go̱o̱r yɛn benefit kä jɛ, lɛr ciɛ mi cia dam ni baŋ. Yɔ gua̱a̱r cɛ riɛk cɛ jɛ wä, gua̱a̱r ca jɛ wä moc kɛ riɛk. Then bi na ben kɛ ba, bia wen wä yɛn ɣɔ̱k yɛn kɛ go̱o̱r. I̱ ca gat a ca näk. Bia ko̱r bia cu tok bä. Then bia na bia kɛ näk. Kä jɛ nɔ gat mi cia pi̱th kɛ duɔ̱m cɔɔd a lot. So nɛ mɛ ɛ riɛk kɛl mi jiäk. Ɛ yɔ bä, yɛn ɛ kɔn la family, gatdun ɔ lɛt mi cɔɔd a lot. Cɛ mi jiäk cɛ wä lat run bä na wä ben. Ɛn se yɛn family mɔ, mi ci gatdun cɛ mi jiäk cɛ jɛ lat. Ci kɛn yɛn ɛ kɔn tin bi, tin dɔŋ bi pik ɛn mɔ. Ba naŋ rɛy community kä. Mɛ ram dɔ̱ŋ tin yɛn kɛ yaŋ kɛl ba yan ba wä kan ni wä naŋ wëë kä piɛk. Mi lat kɛ ji̱ kɛ duɔ̱m mi cɔɔd a lot. Kɔn Nuɛri, so mi ci nɛ mɛ jiäk ɛ kɔn. Kɛ ɣöö naath la na jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa, ba ŋa̱c ɛ nɛmɛ jiäkɛ, nɛmɛ gɔaa yɛ. But mi banɛ wä kä ɣöö bi gat bɛ mi jiäk lätdɛ, then ba na buan rɔ̱diɛn kɔr gɔaa yɛ, run ŋäth ni wä gat mɔ thil mi gɔaa bɛ nöŋ kä ji̱. Bɛ näk ni ji̱ puɔ̱ny ji̱n ramdan ɛn na, mɛ la man kiɛ kuɛn. So go̱r jɛ nɔ banɛ ŋu lɛl, banɛ gat banɛ kɛ ŋi̱eec ŋot kɛ kuɛ. Gat ɛ wä bɛ jiäk tëë kä gua̱n kɛnɛ man. Kom, mi ca lɛ duɔ̱ɔ̱r. Let's say mi a jiɔ te gat wee jiäk nɛnɛ. It's better der gat der yɛ kɛp. Gat mi ci ga̱c ni lɛ ti ci rɛn lotdɛ kɛpɛ. Naŋ ni kɛ kum. Jiɔn ji̱ kum ɛ gat dɛ can bi luaŋ kɛ ŋu kɛ yɛn. Naŋ ɛ jɛ. Kapɛ jɛ. Then jɛ thuɔk. Bi kum ɛ jɛ yɔ kɛp ko. Kiɛ mi ci jɛn bi lar ni run gat wee mi jiɛ wee lat ci gat dɛ. Kɛ buɛy ɛn ta̱a̱ kɛ lɔc ɛnɔnɔ. I̱ kɛ cɛ kam raar ɛn. Kä ciɛ kam raar, kä ciɛ luäŋ kɛ control. Ba i̱ kulɛ lɛli di. Kɛn kuak kɔn wee kual kä nɛy ti kɔ̱kiɛn la̱t kɛ kɛ leth. Cakɛ lɛ lɔr ɔ baŋ. Ɛ leth. Ci raan lät ɛlɔ̱ŋ jɛn ɛ bɛ jiɛn bɛ duer raan bɛ wä töl. Bi ram mi lɔ wiɛ. Nɛ mɔ cualɛ i̱ cien. Mi guic ɛn ɣöö ram ɛmɔ ci bi guic ɛn ɣöö ɛ raan ɛ nyiŋ ɛ ka̱n kɛ mɔ dee lɛ la riɛk. Liɛŋ nɛmɛ kä kɔn in tin pay wee tëë kɛ wun mi ci gatdɛ cɛ näk. Okay. Gatdɛ nɔmɔni ɛnɔ ram mi mɔ mi cɛ rɔ jak ko ɛ cuɛr kiɛ kual ŋuak. Bi liŋ kä jɛn next story mɛ lan bä lat yɛ gua̱a̱th mi bi lɛ wä liŋ.